fáiltí í roisteach is mise ón pío marachú agus lumsa inniu tá Darach ó Scolaí. Fáil seór, scríór, bheith sé sin arolalas ag lá daoine faoi agus rud nachra bharolalas gom go dtí tamla hin agur ealaíontóir anna ildánach é agus bhfuil an túfáisiú eile deantaige. Ach an fáú me caiint leis sin neo ná tamla hin daistríos uorscéil fictionóliachta ó bheith an Alban. Agus an bun Leabhair ná Cuan Dubh Drilseach agus chuig méid go Darach le legan an scéil agus ceirigh sé lom agur thóireachtaí ina bhar an scéil agus é Aistriú agus ceann rudí is spéisiúla darlam féin ná is sé Darach a ranig an Teideal agus Darach Conas tú inniu. Ar cín rug go mar tú agus ban tásta bhain seo go mar. Tá spéisiúla faoin Teideal. Ní me cinnte mé chiine ar an Teideal a dús ach well má chin tú an Teideal an Gaelic Cuan Dubh Drilseach tá ceol sa Teideal Gaelice. Agus me eisiau sin go lom ní legatach an airige I Drilseach chu tá an ceol cáilte. Is les mug an cheol tá sa Teideal tá meafar álainán. Ar nó is meafar I an airige chu nó an Cuan Dubh san Gaelic an Spás le mór. Agus ar nó sé tá Teidealú sa bhairge nó sa Spás na Réaltógaí. Dar nó is beannach teistil freisin an airige mar tá sa Spás san uorscéil fictionóliachta. Mar sin bhíon meafar sin go hálainn agus níor heasta leis na cháile. Rial muid leganach I éagsúla mé hin agus ón anseo agus ar déile bhí suas le scór legan agin tá mé cheappa. Nó tuile. Siad go bhhain ar ní smó gomsan ar haisbáil mé dit fiúháin. Well, bhí go nu go híntaach níor a gaiirlín dárad an dárá leasta. Níor a gaiirlín an ceola chuineáil agus an bheafra chuineáil. Agus beidir go sin do dhéanta. Ach níor muid bugará agus bhí Teideal amháin stop sin haine lamsa agus tá mé cheappa hím sé gur tú héin a chiine ar an Teideal. Ach bhí sé ar lista ach níor muid bugará agus dimmer me an córta cúl Blade Runner. Bhí san go an cean sin leat. Cean gan na sconan is fearr a wacha mé riamh sílam. Sconan Ridley Scott ní go tú híon bunithe ar uorscéil Philip K. Dick do Android's Dream of Electric Sheep na hané. Agus tá Réaltaí inéide an sconáin. Tá Rutger Hauer sin Roy Batty an Replicant agus tá sé sihrú an máis. Agus deir sé an monolog seo agus fáil máis tá sé an náticint. I've seen things you people wouldn't believe. Attack ships on fire off the shoulder of Orion. I watched C-beams glitter in the dark near the Tannhauser Gate. All those moments will be lost in time, like tears in rain, time to die. Agus, she don't go to an Grálin. It's kind of chun bringlóid atá, nach? Sure, as her father. Bhealach, tá sé cosú leis na gatha gléanacha, cosú leis na gatha gléanacha sa dorchadas ag gata Tannhauser, agus cosú leis na hárthaí coga sí lasa ag bhúile an muda. Siad an gúil cuireadh céanach an bringlóide sa Teideal tinte na Farraige Dubh. Sé tuaí nach chuoine Rutger Hauer sin ag an am. Ach déanta an taisteáir mar sin dílinn. Is going an réalfos sin all agus bhí anna éigeanta í dála gur bhéine den vertiging sásta leis na legad a roimh sin agus níor chuirtúéis sin leis bhís ráhad tá sé fáite in isise going. Ach roimh sin bhí is féin cinálína cuioine bhar leganach is bonúsacha nó chu is féin a cuardach san seanachil agus sna heráin agus níoch lína as áráin nó lehéid sin agus bhí rá chuirdaí is cadíad na focail umadúla tá going ar an Farraige bóchna agus téiscin agus garíon íoscra agus an bheith aon cheann go sin an nasca agus cinná an meafar astrain bailachil. Ach chuirigh mé sílim gur bhart ar céad legan go point bháin. So chuirigh mé sin ar fad bhí bhna níos an, gus féidir daoine breanúir agus rá cé acu a hahan nó. Agus cuiinem tá leabhar eile dail sibh i leabhar Breac, nó dail tú féin beidir becheirta do rá. Agus bhain sé le agus hahan an Teideal go mórlam sin é
cír thuúil agus cuinim Ní méad eiste chorbe, burned nig tíad eiste. go leisce ach beidir an á héh an tedal is cuinim gur has an tedal amach dom ó héh. Conas mar Sí burned a chuine ar hir thuúil, ach mis chuine ar an céchar stechan en áit an sí. Maar sa legan Frankische is total KO atá an, agus tá an immertas céine an le litstrachaí agus atá sa legan Gaeilge. An bh cin sampla beidir de I dialect nó ag an uair dochtar sin níor nach bhfuilmíte rud ar bhealach éag, so caian sé sin go mórlam. Ach se uaireanta agus méid lé an Aistriúcháin seo tintin na Farraige Dubh bhíon daoine chur sim Conas mar daistríomar ach rud eile luigh tú féin chomá agus bhain sé le tedal agus is sais margaíocht atá sa tedal ar nóíach. Bhí tú rá gur hastig sais bon ocail láidre hasach in intin an léthóra nó an cheannathóra más cadbacha bheith có díre sin ar an tóltachas den scéil. Ach tá sé sin táhaach nach bhfuil gur féidir le is an léthóir an tanam rá agus cuioine bhéir agus go nachníonn siad na focail mar. Gan an pedal i díntin tá sé fíorthach siad bunachla mar sin agus gan éon duléireachta bheith sa tedal. Godíir. Well, tásúla go daithnaigh an tedal sin le daine agus an leabhar sin ar fáil inis, agus tá dara leabhar á scríomh ag tim faoi láthair agus tá mé cuioineh ar an tedal don cheann sin le nach mai sé chur muoileing ag an deire. Ach hí mé go méid gur is Bhraonach sin eiste, is Bhraonach an Aistriúcháin i dhéanana ó ngálaigh mar but thora do bháin an. Bíonn sé deachar ag scríneoir i ngéige nó ngálaigh lucht leanta móra anseo. Is dóigh go tú cainte beidir míle chuiche duine nó mar sin ar bhéid. Ach más féidir linne Aistriúcháin dhéanana ó ngálaigh agus dá bhéití dí siúd Aistriúcháin dhéanana ó ngéige bheith mu dá rúbail sin. Agus am cheappa go garad se go mór le scríneoir in éile nó an Alban, I cheappa gra pobl eile man sin ag a freisin a bhí i léamh chud ábhar. Sílim go sin na tóirliú tá sais nascanna níos láidre á grothúidir an dáthír agus tá Tim treis leithhealú into thuirtom go méid an Aistriúach sé leabhar don Aistriúing féin so cá bhís amachchan seo go méid sé héine lé le tedal cruúach chasta in gaige Aistriú go gaige na Halban. Agus más cuineach lam tá tedal an láidir ar an dara leabhar an leabhartal tíocht ó Tim freisin. Ní cuineach lam an tedal fi láthair an lingus dúracha fearre, so an lingus dúracha ar ír na Spéire nó ar imil na Spéire. Tá sé sin go hálaigh. Tá sé go das. Baghartán nach bhfuil? Tá. Beis ábharín dachar é Aistriú an lingus dúracha ar fearre, ní féidir é sin rá an lingus dúracha ar ír na Spéire, caigan na Spéire a han or d so beag dúil an áirthe baint leis sin deire sin. Ach sin ceist. Can bhfuil go le cuatú Scolaí cin teile. Godíir. Agus rud ag an eiledóm agus beidir go bhfuir daoine sim agus mé leir faoin leabhar seo uaireanta is málam éachtain ag an thuirtaghaoine ar Conas mar a thug mise faoi mar an rud a thir domsa a háan an leabhar lom agus sin dúir am hain bhí sin fáling aige agus thusa mé gasú an leabhar agus gan éon ní bhéon cínteach ná go bhhail seofaí é nó nachfi leis náinar ach chuig mé thugadsa mar ailseoir a bhí na pléile leabhar a haí an dom cinál leabhar le Liam McCoy agus Seán McMahon agus lána daoine Alex tú féin leabhar bhín an sanasta agus taíon an alíon a bhíonar agus leid agus an sin chuig mé thugad a cadíad na rudí a bhíon á lur go gotsa mar ailseoir ó chuine aigen bhain sin. Tá ine fecim Aistriúcháin nniu an iiri sin Aistriúcháin ar bun faoi láthir a gaige tá fáilseoirí beaga agus mór a plé leis. A cad a bhíon an lur go got mar ailseoir ar hagan duine thugad le Aistriúcháin nó na smaoine faoi Aistriúcháin. Well, bí mu de súla cinál passionachint ón Aistriúir. Gúil spéis anmhóraige san ábhar agus gúil fúnar an obair sníana a ríomh bháin, mar cáte sin bheith an mar beidir gathe an Aistriúir ábhlíon leis an obair seo, mar sin cáise an passion bheith an tús. Agus sin tam de súl freisin go méid an obair Aistriúcháin í bheith feici agus dóíoch sampla go obair sin ar ardchaidan. Farraige ní dólam gona Aistriúcháin an dúgad a dhéanana méid go neamh ar ardchaidan agus
is fáil sin ar an munscríbneoir, agus is fáil ar léhod. Tá sé fíorthach gombeach an taisteachán ar orthaidán. Fiú níos táchtaí gombeach sé sinan ar orthaidán na fiú an munscríbneoir tain. Agus cad iad comharthaí sort an tóir Aistriúcháin? Cad é an difriad ar Aistriúcháin meastar amach agus Aistriúcháin anamha? Well, caithe an taisteach bheith díris gon mundeoir. Mar me sé díris Albert caiise bheith díris altar alstíir agus ar híomháin. Ach caithe sé an ceanú an rihim céanna a bhfuir leis freisin. Fegus am go minic go mín aisteachán ar fáil atá crín ach nach bhfuil ceanú éascríocht nó rihim an bhainleabhar an tub. Go minic freisin tá eile freisin na gceiste sin an réim na cainte nó an register. Is minic nach mín an réim bainteach go crín ag an aisteúthóir. Sé sin gombeach gaige beidir ró híúil in úsáid le bhfuil cinnte bhí sophisticúla sa méar nó sa Frankis nó Wallart. Agus na feidir noch. Is beráling sin aisteúcháin bhfuil cinál, well, ar féidir a léamh mar leabhar an héin agus dearmad dhéanana gur aisteúcháin tá. Tá bhd is mó aisteúcháin feite ná mar hín agus be cuiinehar ar seanneomh so le me gloch vi me brenn ar na heisteán ar an shelfein, tá roinnt ba dintein. In onnestom heen benacht, dat go réile chéle tarlo. A tan teiste an antáchtach, aber es laat an jovan, tá os cén chuúdiag fingéad, chuúdiag fingéad gan an leabhar eilsítar a Frankis nó idalis, is eisteániad. Is ní sin fír harbe in an bhéle, tá figur an sinnidir tígus cúg fingéad, ach go hidirnáisiúnta sé an gnáród na hartar idir de agus fiche nó hartar sin. Ní dólam gúin figur sin bainteach a gan héin, ach tá sé táhaach chuin, hí eisteán táhaach san éige an tús, ó hasam léobh chorbe hí eisteán ghaine an leiden, eisteán a chusaí créadim, eisteán na classicí, eisteán a chusaí smuinteachta. Agus ní héanmha bheith gcónaí bheith géire an achrothú, mátá leabhar mar chusaí smuinteachta i d deanga chin duile becheacha me ar fálein in éige. Agus tá réimse de uorscéalta grafacha nó de chartúin nó pe band desine nó péra is míon le a thuirt orthu aistrithe a gotsa sílim agus be nó beidir ag drama bhí gobar de Leabhar Breac. Conas mar rounding tú í sin nó an cíní sin na hálaat nó mar sé éasca teachtar nó ar thug siad léirgus nua isteach sa litríocht nach raibh going hana. Ja, maar ga me na hochtadí agus 2009 chuní sa Frank. Agus ní a mór Frankis am goán ach bhí me bramar sin ar chorátíar nó ach ar na bandíine. Bhí ar fáilsa leabharin agus bhí ar fáilsa na siopaí, as bhí antóra sa Frankis, agus an sin iníos sin nach si dagan, nach si daríre mar chud gar tradiisiún. Is tá an go lehéán i méle abernéieren, ach is rud imlacha. Is siopaí ar lehvín déir leis. Sa Frank bíon na bandíine ar lárlína, bín ar lár startse. Agus Richland fresin go leor bandíine mahan i déach go na fásta, agus bhhathe mar bhealach isteach san sléire goige. Tá cúpla cean an seam, aber péide le Penelope Bajour a hanin gomórlam, korpen den ossel, cadavre excuit Frankis, korpen den ossel, kan lehe an lehan nach baan. Agus an sin pan klassiki an, aber a goordach an journaltikin an show, aber lehe die leure le Hugo Pratt. Corto Maltese. Ní man an láh le an Nisharcháin. Agus na Farraige agus cíine le tá sreacha sin chuach sin tá. Agus sin le dearnsteiste mu leabhar an méle scríbhnéieren trilóg cúcholin. Cú hían cúdó as cú trí. Agus bhí sé go deas bhí an sníana, mar sin gur thug sé cinál bailchaisteach go riile scéal natána.
Tá sí sin go háling go speisialt in na cín mar eir ar chu bhling go mórí sin do bhéine tá alíonn speisialtas nó sin. Tá sé mar bheith cinálíonn 300 sais na bundachanna Darach Dubh agus bán agus gentar sais marú agus cogíocht agus fial sna dachanna sin agus airíonn ar cín le mar físi alíonn is dói. Úsáiltar an Dubh agus an Darach ar bhealach rí alínta anta sin ficin sin. Mar dúgus bán a smótá agus sin tá Darach sin mar cinál mar bhéim an láidir an agus tá sin ar áileacht. Ach tíbla sin cinál leabhar clásicacha an ar luch agus ar rinne le Steinbeck a deisú chun cilo munachan agus deisú na héin cúpla leabhar le Robert Louis Stevenson an fódach agus in an orchiiste. Is ar bhealach bhí an tóir amsa ar Stevenson agus mé óg agus bachas an gur scinnear an lá an chumasach bhí an gur a ceir na scinnearta an spéisiúil ige. Agus is dói gur thug me faoin Aistriúcháin an sin mar dheol gur a spéis an fólam mai ar bhealach. Ach bhí rud an spéisiúil faoi an fódach nó kidnapped mar Aistriúcháin mar ní bháin go bhfuil chuir síos risan de crain ar híon leachta in Alban agus in éan sa bhíon seaite chuige héan an, rud tá spéisiúil an héin. Ach sa muinnear béar na kidnapped. Tá an príomhcharachtar David Dahí Balfour ag tuthe ó na cótaí dearga in Réaltacht na Alban agus níos focail gaeilge. Sín réige alarm go leor a gastar leis, agus bíonn sé brathar a chumpánach ar an Breac stúrdach le Aistriúcháin. Ach nu tá spéisiúil faoi sílam ná ar an lábheile tá gaige an léthóir, agus tá bhí sin tá bóid áid ag an léthóir leis na rupaí agus na rógadí a gastar leis an bríomhcharachtar. Bóid níos mó ná mar a bheith beidir ag an léthóir béarla. Rudach ar an casabegar Instant Stevenson. Sin mu sin spéisiúil. Tá mar sin na háirlín san Aistriúcháin. Ag cé leis sin chur be tradóra benú. Agus beidir go bhag mé héile ceist bheo go bháin ar deire. Cadíd cúpla ceist. Cadíd na Aistriúcháin gur bhhailachta eiscint sa gaige, bhfuil éon rud mór gur chóir go na tuairt faoi nó bhfuil éon rud gur bhreailachta eiscint gaige. Bhreálam an roman noir Frankie sin ó fiú an detective novel an Ceann Darach an polar a Frankis nó an roman noir mar si there in Maryland nó Frankis eáil san ige. Sin bhfuil asnamh an bhór an sin agus bhreálam a léidir snéáil leabhartha mar bhn leabhar gaige nó mar Aistriúcháin dosach. Mar Aistriúcháin dús sin an bhfuil fólam na duine. Agus rénos ní dólan gúil se ar gomas nó ar in chumas in choultúir litríad a chur fáil gan Aistriúcháin. Ní bhaimidir an dóin i dhéanamh i dtíobh go deo. Ní leora go háirid agus mé caiintear Aistriúcháin go fáistí. Mhuir agus tá Aistriúcháin a siúlainn go fáistí le tamil an nuas. Agus bram héin Mhuir a bhailsiú go fáistí agan ach a go leabhar héin buinnear a gaige, ní bheith ionadíre ach Vanity Press. Tána céta leabhar tastal ó fáistí ach go háirid. Agus go dtíobhann an rud is spreag chun gníomh sinne agus ní feilseirí páistí bhíomann ná a laid leabhar a bhí an go fáistí. Tá an réimse sin féistí go mór is ach ní féidir lai ar na maidí a go leor le dtíanana. Agus cadíad bhfuil éon leabhar spéisiúil ar na beagán le teachtamach ó leabhar Breac an fedlaat éon nó do bhirtúing bhí leabhar a thiocca goach go leor. Tá muidir súil le leabhar nuas a trasin le Jean-Claude Izo siúrmó an dar leabhar sa tra dail sin muid cíorthúil a de trí bliain ó hin. Agus bhí antóir leabhar sin mar dúirt sin an deasfaí díháin gur scéintear a bhí annach bhí cultúr na manmhar a gceist hí an bí agus an ceol bhí go híomhann ar fad mar chuir síos.
Began go Montalbano an chomhfhreagras agus mar sin bhhaing an dar leabhar chur fáil bei sin an golua. Tá muid freisin nasú le leabhar Aistriú sa trá eile trísta, a captain eile trísta is cinál srá mhuir bhraonach atá sa leabhar eile trísta scríbú sa Spáis agus bhfuil scodan, mór scodan Dubh agus bhhaile leis an séomh se céanna le na leabhar a scríb Liam McCall an litir agus an traisin san litrach. Is swashbucklers iad, mar sin bhí me cappa go nimdís compáí deasa go leabhar Liam. Sin cleanháin agus bhhail am leabhar maithe eile ag ceall, leabhar maithe ag ceall. Beidir go nearfáil Liam uairscéil starú le an eile scríomh doing atá tréis an tríológ sin a chríochnú agus tá ag santú tuile achtaríochta sa níos céanna. Beim de súle prícúile agus epile agus chuilthirt eile. Tá me cheappa gúil scíá ligan ag fiú láthir agus tá sé sin síí go maithaige mar tá deing hat a leabhún focailscríb an sinnige. Tá súle tinhhaid. Éanta gur fád bhfuil gur míle mágad Darach ó Scolaí fáilteoir scríbhneoir ealaíontóir fear aistruthe band desiné agus túfastra eile bhí sé fíorheas cainte faoin Aistriúcháin agus faoin gaoigur thugamar faoi tintin na Farraige Dubh Aistriú agus an Teideal agus an próséisisin ar fád. Gur míle mágad a Darach. Go maith taon ón, bhí go hála bheith cainte. Tá blin.